Barn am Hoblogaidd. Dwi'n casau Love Island. Y peth gyntaf fi'n casau am Love Island yw'r cystadleuwyr. Maen nhw mor ffug. Does dim byd real amdano nhw. Mae gwefusau nhw'n ffug, mae clustiau nhw'n ffug, mae six-packs nhw'n ffug, mae gwall nhw'n ffug. Fi'n synnu bod nhw ddim yn toddi yn y gres yna maen nhw'n pwntlan gyda'r plastic. Peth nesaf, chi'n wirio'n neddol yn meddwl bod y pobl yma'n cael trafferth ffeindio cariad. Nid nhw sydd yn sefyll yn y cornel yn dal bag ffrind tra bod rhywun arall yn shelfo'n maes bi. Na, so hwnna'n digwydd. A'r peth arall sydd wirioneddol yn gwylltio fi, does dim byd lan fan hyn gyda nhw. Nath un ohonyn nhw sôn am Brexit fel oedd e'n brecwast. Oedd dim clemd iddi. What hope do we have? A'r peth olaf, nid hyd yn oed island yw e. Mae fe'n villa, felly nad ysaf e fod yn Love Villa, nid Love Island. Mae'r holl beth jyst yn gwylltio ni. Fi wedi cael digon. Cytuno neu cytuno, rhowch wybod i ni yn y sylwadau isod. Ac os mae yna ban am y blogaeth gennych chi, cysylltwch.